Reverend Doctor Tarasila Kibara, uria urungamirite rwang'i rwa Social Sciences kiri University ya Kemu, narombete cukuru iritanage aritwa mantu jakonie mikarire imiega na kinya kiumurungu, kenda bethirwa bari na uturo bubwega, na kuuga aritwa babaingi batethaga njira niuntu baritanagwa mantu ja gukonia kosi iria bakuthomera aki bationgerwa umenyo bukonie uria muntu abatere guturanira na bangi, untu buria kwathira ni ugwati bubunene. Nicholas Chabari atumenyithie nkuruki. The learner must be transformed holistically. Kuringana na Reverend Doctor Tarasira Akibara, uria ni ndini rwang'i rwa Social Sciences University ya Kemu, ariuga aritwa bakarea kurutanwa mantu monthe makonenie na muturire, nombe kwithirwa batena abaita ntuguni icia nyuma, nontu gikugu ikio kibatiri kwithirwa ikithi na mbere na gwikirwa mono mantuni megie kurutana aritwa. Student Welfare Department, which ensures there is a counselor there, there is peer counselors well trained to nurture the behavior of the others and to mentor the students there. There is also a curriculum department, there is co-curricular. We are experts in ensuring the students go for games, go for drama, go for music, for sport, and we really go out to national levels. Uguo indi, na kuuria arimu, kinya macukuru mwanya mwanya methirwe makithi na mbere na kugwatira mantu megie gutigira aana baba bakurutana bai na muturire umwega, na mono nkuruki makwegwa mataro maria momba kubatethia uturoni bwao bwa nyumani. The parents who are here, we are concerned about the character of this learner. The children who are here today, you have really guarded their behavior, both in secondary school and also in primary school. What happens when they go to the university? In the forest where they are saying we are now independent. If their character is not taken care of through a good student welfare department, which has the counseling, which has good sports and the curriculum activities, that child will get lost. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.